Bonjour, chers amis de la presse. Merci d'être venus. Mo osi salie tou bann dimoun ki pe get nou lor Internet. Alors, c'est avec une grande joie, un grand contentement, grande satisfaction, et aussi avec beaucoup d'humilité, mo kapav dir zot ki bann dimoun ki ti vinn get nou pou konteste zot lisansiman par LGSC, bann anplwaye, bann handy worker, bann refuse collector, bann attendant, bann general worker, dan distrik Rivière du Rempart, distrik Grand Port, e osi bann anplwaye minisipalite Vacoas Phoenix. Nou ti met enn kes kot nou demann enn judicial review par Lakour Siprem de la desizion ek decision making process de LGSC pou terminn lanplwa de sa bann dimoun la dan enn fason brital, kot ti donn zot enn let le vandredi 16 me pou dir zot koumsa ki dan enn mwa, zot lanplwa inn termine. Mo kone ti ena boukou dimoun ki ti konserne par sa. A enn sertenn moman done, ti pe koz apepre 1800 dimoun. Apre, zot donn enn sif ofisiel de 1465 dimoun. Me bann dimoun ki vinn get nou, nou dir zot koumsa ki nou pou travay bien dir pou kapav gagn enn rezilta. Parski ti ena enn gro linzistis. E mo bien rapel sa zour la, mwa, mo ti desann, mo ti al zwenn bann dimoun dan District Council Rose Belle laba, pou District Council Grand Port, bann dimoun Rose Belle, Mahebourg. Anmemtan, nou al ziska Rivière des Anguilles, Souillac, pou bann dimoun dan kote Savanne, e nou ti zwenn bann dimoun dan diferan minisipalite, Quatre Bornes, a Vacoas Phoenix e osi a Beau Bassin Rose Hill. Apre, biensir, ti ena bann dimoun ki vinn get nou depi Rempart. Me mo bizin dir ki kan nou met kes, boukou dimoun ti vini, ti vinn get nou, e apre zot sibir boukou presion pou pa al delavan. Mo donn enn lexanp, dan kote Vacoas Phoenix, ti ena, mo krwar, 65 dimoun ki ti lisansie laba. Dan sa 65 la, 48 ti vinn get nou. E zot amenn tou zot bann dokiman, nou ti dir zot bizin gagn sa advertisement la, bizin gagn zot letter of interview, bizin gagn letter of appointment, kan ti donn zot sa lanplwa la, e osi sa termination letter la. E apre, biensir, zot kart didantite, tou seki bizin pou kapav loz kes lakour. Me 48 inn vini, kit zot bann dokiman tou, me zour ki inn al met kes, finalman, ti res zis 12. Alor, lor 65 lisansie dan enn minisipalite, 48 inn vinn ek tou dokiman, zis 12 ki finalman inn met kes devan Lakour Siprem. Li inpe parey pou seki inn arive dan District Council Grand Port e osi District Council Rivière du Rempart. Pou mwa, fransman, mo dir zot koumsa ki mo salie sa bann dimoun ki finn ena lekouraz al delavan kan finn ena enn inzistis parey. Zot pa'nn per, zot pa'nn kile, kouma nou dir an kreol. Zot inn al delavan parski zot inn krwar dan enn sistem de lazistis. Zot inn krwar ki si ou ena lekouraz e ou dan ledrwa semin e ou fer konfians Bondie e ki ou krwar dan nou sistem zidisier, ou krwar dan Lakour Siprem e biensir dan lekip ki pe travay pou ou, pou gagne rezilta. Alor, mo ena gran plezir pou dir zordi, nou gagn lord de Lakour Siprem pou nou aplikasion leave for judicial review, kot Lakour inn trouve ki nou ena, le test se an arguable case, ki ena enn realistic prospect of success, e pou sela, inn grant nou leave for judicial review. Sete premie zafer ki nou demande, pou ki nou gagn leave for judicial review, parski nou ena enn arguable case. E mo pou explik zot an detay enn tipe taler. Deziem zafer ki nou ti dimann Lakour, ki boukou pli inportan, se ki kan sa bann dimoun la gagn sa let la, vandredi 16 me, e inn dir zot, san donn zot okenn rezon, san donn zot okenn drwa dekout, zot pa'nn et informe mem kifer pe met zot deor, inn zis donn zot enn let pou dir koumsa ki pe donn ou enn mwa notis, e dir zot, zot temporary, zot day-to-day basis, me selman ti pe donn enn mwa notis, kanmem li day-to-day basis dan zot let ki zot mete. Alor, zot gagn enn mwa, le 15 zin, se ladat bitwar, zot perdi zot travay. Tou sa bann fami dan Moris la perdi zot travay. Koumsa, dan tre de plim, kot apel zot, HR donn let, dir, "Ok, le 15 zin, permi nou lanplwa. Le 15 zin, se dimans, dimans ki pe vini. E kan nou gagn sa lord la zordi, seki fer nou gran plezir, se ki Lakour Siprem inn dakor pou donn nou enn inzonksion ki blok sa let la aster, ki anpes met sa bann dimoun la deor. Lindi matin, tou bann dimoun, bann applicants ki ena, ki'nn vinn get nou, ki nou'nn travay pou zot, pro bono, mo bizin dir, parski nou tou, ke se swa taler mo pou dir zot, mo prezant zot lekip osi, lekip legal ki'nn travay, me tou inn travay bien dir, inn travay pro bono, inn gagn sa inzonksion la, ki ve dir ki lindi gramatin, sa bann dimoun la kontigne travay kouma zot inn fer pandan le 8 dernie mwa. Zot al zot travay, zot travay normalman. Alor, san pli tarde, mo pou explik ou zizman la dan enn ti moman. Les mo prezant enn kou lekip legal ki'nn travay desi. Premie, nou ena nou attorney at law, Met Yash Balgobin. E mo bizin dir ou, sa kantite kou ki mo'nn bizin telefonn li omilie de lanwit, lor bann pwin de drwa, lor bann verifikasion ki bizin fer, lor bann prosedir ki bizin fer, li'nn toultan la, toultan available. E so sipor, sete inkrwayab pandan sa 3, 4 dernie semenn la pou nou kapav ariv lor sa rezilta ki'nn arive la zordi. E apre, nou ena de avoka dan Chambers kot mwa. Enn se Rishan Badin, ki'nn bien ede. E mo bizin dir ou, zis avan al lakour, ena enn zizman ki li'nn gagne, ki li vinn montre mwa, kot li vinn koz lor drwa ki oblize donn enn dimoun enn hearing, dan ninport ki ka de figir, ou bizin donn enn dimoun enn drwa dekout. E dan sa zizman la, dernie ler, mo ti dir sa ankour yer, li dir ou koumsa, "Convenience and justice are not on speaking terms." Seki si ou vinn dir ki li convenient pou met sa bann dimoun la deor parski zot tanporer, zot day-to-day basis, me lazistis ek convenience, li pa on speaking terms. Lazistis ki prime toultan. E mo remersie li pou zizman ki li'nn donn mwa avan ki nou plede sa zour la. E apre, nou ena Met Naina Dripol, ki osi dan Chambers kot nou, ki'nn bizin travay tre dir, ziska for tar. Ena fwa inn al lakaz, bann paran pe demande, be kifer inn travay ziska otan tar? Me zot inn travay tre, tre dir pandan sa 3, 4 dernie semenn la, mo bizin dir sa, parski, kone, kan dimoun met sa kalite zefor la, bizin rekonet zot zefor ki zot mete. Alor, mo retourn dan le zizman. Dan le zizman, seki li'nn dir ou, seki premierman, li pe donn nou leave for judicial review, parski nou ena enn arguable case, me lor trwa grounds, trwa grounds ki extreman inportan. Alor, premie ground, se illegality in the first respondent's decision and decision-making process. Seki fer ke lakour trouve ki nou ena reasonable grounds and arguable case pou lager lor lefet ki'nn terminn sa bann dimoun la ilegalman. E la, se enn gran zafer pou nou, parski toultan nou'nn tann pe koz appointment ilegal. Me zordi, seki LGSC inn fer pou terminate sa bann dimoun la ki pe vinn ilegal, an fonksion nou gagn leave pou al devan lor illegality de la desizion du LGSC e decision-making process de LGSC. Deziem, se lor seki nou apel procedural unfairness. Kone, kan ou ena pouvwar, ou enn institision, ou dan gouvernman, politisien, ninport ki form de pouvwar, be toultan ou bizin act fairly. Alor, premierman, seki lakour pe dir, seki lor illegality, nou pe gagn leave for judicial review, parski seki zot fer ilegal, taler mo elabor lor la, me osi ki zot inn act dan enn fason ki unfair, procedural unfairness. Sa deziem grounds. E trwaziem grounds lor ki inn donn nou, se breach of natural justice. Ki vedir breach of natural justice? Si mo fer li vinn le pli sinp posib, se ki enn dimoun bizin et informe kan ou met li deor. Dan sa let ki LGSC done la, "LGSC has decided to terminate your employment dapre bann pouvwar vested par la section 4(1)(c) du LGSC Act 1975, dir li ou ti rekrite lor enn temporary basis, me zame pa donn li enn rezon kifer pe met li deor. Zame pa donn enn rezon kifer met li deor. Pli tar nou pou al konn rezon la kan bann politisien koze. Me LGSC kom lanplwayer, zame li donn enn rezon ziska zordi kifer met sa bann dimoun la deor. Tou zournalis kone sa. The right to be informed donn rezon, me deziem natural justice, se the right to be heard. Ou bizin donn dimoun la enn oportinite pou li kapav vinn dir ou kifer fode pa met li deor. An opportunity to show cause as to why his or her employment should not be terminated. Dan le ka de la LGSC, an se ki konsern breach of natural justice, ni linn inform dimoun la ki rezon pe met li deor, ni linn donn dimoun la enn drwa dekout pou ki dimoun la vini vinn dir kifer fode pa met li deor. Mo redir, illegality, procedural unfairness, breach of natural justice, se lor sa trwa grounds la ki nou gagn nou leave for judicial review. Me pli inportan, vinn lor seki nou demann enn inzonksion, setadir zot anplwa napa termine sa dimans la, le 15 zin 2025. E mo pou lir sa bout la pou ou, seki ena dan lord Lakour Siprem. Since we find that the application discloses a serious issue to be tried, parski ena enn serious issue to be tried, and the balance of convenience lies in favour of the applicants. Balance of convenience, se dan bann applicant la, bann dimoun ki'nn lisansie la so faver. We further grant an order in the nature of an injunction staying the execution of a decision of the first respondent, LGSC, to terminate the applicant's employment as contained in the second respondent's letter, samem sa let ki minisipalite ek District Council inn donn sa bann anplwaye la, dated 16 May 2025, pending the determination of the application for judicial review of the said decision. Le 16 zin, tou dimoun al travay ziska ki sa case judicial review la, the main case, merit stage, li ekoute ziska lafin. Seki nou apel pendente lite, pending the determination of the case of judicial review before the Supreme Court. Alor, pou nou, sete bien, bien difisil pou ou kapav vinn demontre sa, parski ou kont enn institision, ou kont enn komision, LGSC. E pa zis komision la ki vinn reziste, me mem minisipalite inn vinn reziste, District Council inn vinn reziste nou aplikasion. Me nou ti kone ki nou bizin al lor bann pwin de drwa. Larezon ki fer Lakour Siprem inn donn nou gain de koz pou gagn leave for judicial review e gain de koz sur linzonksion, se parski nou vinn lor bann pwin de drwa. E li inportan mo dir sa, parski mo trouv boukou, boukou dimoun lor Facebook, lor rezo sosio, met bann komanter, "Ah, pe al perdi letan, parski sa bann dimoun la tanporer, bann tchatwa, day to day basis, month to month basis, et cetera." Kone, bann imin sa, zot ena enn fami, zot pe gagn tikas, zot pe fer enn travay ki sinon nou tou nou res dan malpropte si zot pa fer zot travay. Zot ramas salte, zot ramas lisien mor lor sime, zot debous drin, zot al tir fey dan drin. Zot fer enn travay tre dir e zot nouri zot fami ek sa tikas ki zot gagne la. Mwa, mo pa trouv ditou ki dan enn ka parey, ki ou al gete kisannla ki ti fer dimoun la gagn travay, kisannla ki o pouvwar, si pa dimoun la li tel parti politik, mo pa trouv sa ditou. E dayer, bann dimoun ki vinn ver nou, tou sa bann applicants la, nou met sa dan lafidavit. E li bon mo dir sa lapopilasion ki tou dimoun lor internet osi konpran bien. Ki sa bann dimoun la, zame ti al get chairman, zame ti al get, sipa intel, misie moustas, madam moustas, zame ti al get politisien pou ki zot gagn sa travay la. Travay la ti advertise. Zot ranpli zot form aplikasion. Zot al depoz sa Forest Side kot LGSC laba. Zot et konvoke pou enn interview. Mo'nn met dan enn bann lafidavit la, nou'nn met tou lalis kestion ki ti poz zot dan sa interview la. E kan interview fini, inn dir zot ki si zot selekte, zot pou gagn enn let offer of employment. E lerla, ena inn gagn letter of employment kom handy worker, ena inn gagn kom refuse collector, ena inn gagn kom general worker, ena attendant, et cetera. Dimoun dan Moris bizin konpran ki vedir limanite. Ou bizin kontan dimoun, ou bizin ed ou prosin. Parski sa bann la pa'nn ale, pa'nn al get politisien, pa'nn al get nanye sa. Mo'nn dimann zot kestion la kan zot vinn get mwa. E kan zot met aplikasion la, nou'nn met sa dan zot lafidavit ki zot inn zire sou serman. Me zordi mo poz enn kestion. Si LGSC inn fote, kan mo pe dir LGSC, se enn komision. Kapav ki dimoun pe asiz ladan zordi, ki dimoun ti pe asiz ladan yer, me se LGSC. Dakor, mwa. Si LGSC fote, ke se swa so chairman inn al oktrway limem bann pouvwar, ki pankor prouve ziska ler, hein? Nou pa kone. Me seki inn dir, e se pa LGSC ki vinn dir sa. Se le minis de Local Government, le minis du Travail, le Deputy Prime Minister. Bann politisien ki pe vinn dir ou kifer LGSC inn met sa bann dimoun la deor. E zot pe dir ou ki appointment ti ilegal. Me si LGSC, alon dir zot ena seki zot pe dir la, zot kone ki zot pe koze. Parski nou, nou pa kone ki'nn arive laba. Me alon dir zot kone ki zot pe koze. Me si LGSC fote, aster, LGSC ki limem li'nn donn lanplwa, limem li'nn donn let termination, li vini, li dir ar bann fami la koumsa, aret vinn travay, parski li, li'nn fote, parski problem la dan so komision. Ou pe konpran ki mo pe dir ou, li koumadir enn dimoun inn fer enn kontra ar ou, li dir ou koumsa, ou kone ki arive, mo kas kontra la, ou dir li, be kifer ou pe kas kontra? Li dir, parski li, li'nn fote. Li fote, kas kontra la, li. Ki lozik ena ladan pou tret bann fami morisien koumsa? E sa zistwar enn gouvernman vini, plizier gouvernman fer sa dan lepase isi, hein, pa pe deny sa. Depi 2005, 2014, 2019, pa'nn arive parski mem gouvernman revini ankor. Le Deputy Prime Minister, sa osi se dan lafidavit, li mem vinn dir ke nou, nou lager nou kes lor kote legal, hein, nou pa'nn lager nou kes lor zafer politik ditou, nou. Me selman li'nn vinn dir enn zafer ki tre grav. Li'nn vinn dir koumsa ki se le gouvernman ki'nn pran ladesizion, LGSC inn exekite. E li dir ou, ena video, bann zournalis ki'nn met dan lafidavit, li dir ou, ni Woodchit, ni LGSC pa'nn pran sa desizion la, desizion la inn pran zot tou ansam, gouvernman ki'nn pran, e LGSC inn exekite. Me, ou kone, bizin get bien kan pe dir bann zafer, si sa inn ariv koumsa, be li bien, bien grav. Parski lalwa LGSC, laseksion 4, lasou-seksion 2, 4(2), dir ou koumsa ki LGSC shall be under the control of no person or authority. Ou pa kapav ena enn Deputy Prime Minister ou enn manm di gouvernman ki vinn dir ou koumsa, ki ou kone pa minis Local Government, pa LGSC, nou gouvernman inn pran desizion. Dezieman, boukou dimoun dir zot temporary basis, day-to-day basis, be termination of employment, gagn drwa sa. Me les mo dir ou enn zafer, ena de kalite lalwa dan Moris pou de kalite anplwa. Enn, seki nou apel private law, avek enn, seki nou apel public law. Private law, se kan enn dimoun inn fer enn kontra dan le prive, pou sa, ena enn lalwa ki aplikab, ki apel Workers' Rights Act, lontan ti apel sa Labour Act. Me kan ou ena enn lorganizasion kouma LGSC ki rekrit dimoun, li kapav temporary, li kapav day-to-day, sa ki dimoun pa'nn konpran. Ou bizin swiv ou lalwa. Dan sa let termination la, inn dir, by the powers vested upon the LGSC, sou laseksion 4, sou-seksion 1, sou-seksion C du LGSC Act, ki pe terminate your employment. Kan ou get sa seksion 4(1)(c) la, li dir ou ladan, remove from, li ena le pouvwar de remove from office or approve retirement. Okenn par laba pa'nn ekrir ki terminate your employment. Pa'nn ekrir sa. Inn ekrir remove from office or approve retirement, sou laseksion 4(1)(c). Samem ki nou apel enn kontra kot ena enn public law element, e ou oblize donn dimoun la so rezon ki fer ou met li deor, ou bizin donn dimoun la so drwa dekout. Mem dan sekter prive, nou tou kone koumsa, dapre Workers' Rights Act. Si enn anplwayer met enn anplwaye deor, li bizin pase dan enn komite disipliner, normalman. Si ena enn issue disipliner, li bizin explik li so rezon, li bizin donn letter of charges, ena enn nonb de zour, et cetera. Sa, se dan le prive. Me isi, kan ou ena enn kontra piblik, ankor plis. Ena plin de zizman ki nou'nn prezante devan lakour pou sa, pou montre ladistinksion. Alor, mo redir ou, pou tou dimoun ki krwar ki kan li temporary, kan li day-to-day basis, ou kapav nek met deor, tel n'est pas le cas. Parski ou ena seki apel enn public law element, ou ena seki apel enn statutory underpinning, zot mem dan zot let, zot dir la seksion 4(1)(c), zot invok sa lalwa la, e zot amenn sa statute la ladan, aster ou pa kapav nek met dimoun la deor koumsa. Alor, se lor sa baz la ki ena enn issue de ilegalite dan termination of employment. Apre, dan bann lezot pwin ki nou'nn mete, zot vinn dir koumsa ki ti gagn avi legal, ki seki inn arive la, li ilegal. Right? Zot gagn avi legal, pa LGSC ki dir sa, politisien ki vinn dir sa, bann diferan minis la, vinn dir sa ek bann zournalis, ki kontra la ti ilegal. Kouma li ilegal? Parski zot gagn avi legal. Me eski enn avi legal, li sifi pou ki ou vinn met tou sa dimoun la deor e ou dir ki lasitiasion e ilegal, baze lor enn avi legal ou gagne? Eski ou pa bizin al lakour pou dimann enn lord dabor, enn deklarasion de lakour lor sa alleged ilegalite ki ou pe dir aparaman ti ena la? Aster, ou pa bizin fer enn lanket pou al gete ki dimoun ki ti a twa, inn al servi koneksion politik, e ki dimoun ki inosan, ou pe pas tou dan enn sel bin, ou pe ale koumsa? Parski mo pa krwar 1465 oubien 1800 dimoun komie ena, tou inn al met lake pou al get Madam Moustas ouswa Misie Chairman. Me kan inn pran, inn pran, ena dimoun ki zot pena okenn koneksion politik, zot pena okenn konotasion politik. Enn paket dimoun vinn get mwa, dir mwa, kouma sa, mo pa ti vote, mwa. Ou pou tande, bon, dir ou, ena pa'nn vote, ena dir zot ti vot Lalians Sanzman, tou, zot pe regrete, me ena pa ti vote. Me kouma ou kapav pas otan fami Morisien dan lebin koumsa? Mo'nn explik ou lor lilegalite, lor unfairness, mo'nn explik ou lor breach of natural justice, lor sa trwa ground la ki nou pe gagn pou lager lor merit e nou gagn inzonksion ki bann la kontign travay. Alor, a se stad, mo bizin dir ou ki sa bann dimoun ki vinn ver nou la, mo salie zot kouraz. E zot tou zot non la, mo pa pou kapav lir tou, ena telman de non, me zot pou trouv li dan zizman la, dan Grand Port, dan Rivière du Rempart, e osi dan Vacoas Phoenix, me osi bann dimoun Savann, Rivière des Anguilles, et cetera. Parski, ou kone, telman nou travay pandan sa trwa dernie semenn la, resers lalwa, mo bizin, premierman, felisit osi mo kamarad Ziad Chetty, ki deryer, e Raj Nandoo, mo kamarad, ah, zot deryer laba. Mo kamarad Yadesh Peryag, e Yogesh, Rivière du Rempart, mo pa kone si zot gagn letan vini la, mo tann dir zot bloke dan trafik pou li. Parski, e Kunal Osenia dan Rose Belle Mahebourg, pou al kolekte tou sa bann dokiman la, pou met tou dan lord, pou amenn li. Dan 6 zour, nou loz sa kes la. Le 16 me, bann la ti gagn zot let termination. Premie nou loz pou Vacoas Phoenix le 22 me. Mazinn ou sa 6 zour la, ki kantite travay, konbien dimoun bizin travay pou fer sa. Me tou sa bann dimoun la inn partisipe, inn donn koudme, se ti enn travay dekip. Se enn lekip formidab ki inn travay, ke se swa lor kote lalwa, ke se swa lor terin, ke se swa an term al zwenn bann dimoun la. E mo pe dir ou, presion ki bann dimoun la pe gagne extraordiner. Morisien bizin konpran. Ena enn ladan, mo pa mansionn non, inn gagn bate ek so papa, ek so gran frer. Li dir ki kes to pe al mete lakour. Ena enn ladan, li vinn get nou kan li tir so kes, li dir, "Kifer to tir to kes?" Li dir, "Non, be bann la vinn get mwa, bann la la, mo pa dir ou kisannla bann la vinn get li." Li dir li, li dir, "Mo ena loan, mo bizin met kes la lakour." Li dir, "Konbien to loan reste?" "Sa 15 000 roupi." Li dir, "Mo donn twa 15 000 roupi, pa met kes la lakour." Sa osi inn arive. Enn madam, so misie, inn vinn get mwa personelman sa, fini donn zot dokiman, fini ale tou. Kouma li retourn dan District Council, sa kantite presion ki li gagne laba avek petet bann lezot dimoun, mo pa kone kisannla. Madam la retourn lakaz pe plore, misie la telefonn mwa, dir mwa, "Get sa, li pa pou kapav al delavan, parski nou anvi al delavan, me selman li pa pou kapav sibir sa kalite presion la." Me ou bizin konpran kouma Moris pe fonksione. Akoz sa ki mo dir sa bann dimoun la, bann dimoun extreman kouraze. Zot inn krwar dan lazistis, zot inn krwar dan Lakour Siprem, zot inn krwar dan zot lekip legal ki pe lager pou zot. Otan konfians mwa mo'nn fer zot, nou lekip inn fer zot, zot osi zot inn fer nou otan konfians. E zordi konfians la, inn amenn rezilta avek lord ki inn gagne la. E mo lans enn lapel a tou bann Morisien. Tan ki Morisien pou res kapon, tan ki Morisien pou res per, tan ki Morisien pou res roder bout, Tan ki Morisien pou rod bat lakol, sistem la pou res parey. Se ne kan dimoun la azir pou so drwa, kan ena enn inzistis, kan so drwa inn leze, kan li kone ki enn sistem marse e li krwar dan lazistis, lazistis lor later an term lakour ek lazistis divinn osi, an term Bondie. Lerla ki ou kapav ena enn sistem sanze. E nou tou pe trouve ki sistem la pankor sanze, e pa pou sanze isi avek kouma li ete la, aster la. Me sa zizman la donn enn lespwar. Li donn enn lespwar ki kan ou pe lager pou ou drwa e ou al dan le drwa semin e ou, kouma mo dir ou, ou met ou konfians kot bizin, be, kapav gagn rezilta. Sistem kapav sanze. Mo remersie Lakour Siprem osi, hein, pou plizier rezon, me enn de bann rezon prinsipal, se vites dan ki sa kes la inn ekoute. Kone kan nou loz sa kes la devan sef ziz, kes la inn pran vit, e kan nou al devan lakour, parski nou bizin ale, nou avoka inn fer enn travay exsepsionel, e nou bizin ale sak lindi pou ki kapav bann la vinn met zot obzeksion, tousa. Nou demann ki lafer fixe mem semenn. Lindi nou ti ale, nou demann ki lafer et ekoute dan le fon pou liv ek pou inzonksion la, parski dimans bann la pe perdi travay. E Lakour Siprem inn donn nou enn lodians yer. E yer, kan nou fini plede, mwa, mo ankor pre 2 zerdtan pledwari, e zordi nou gagn zizman, gagn lord la. Alor, mo remersie profondeman tou nou lekip legal, Lakour Siprem pou sela. Mo aret lor la, si zot ena bann kestion, zot demann mwa zot bann kestion.